sini media takok sono mo wati ni bisingo norok sono jorari mani bagai paifle hambai maya puru nok no norok nukhana je tini ni je sini Gumuti ni joto je Gumuti district ni je office shutdown khanai mani sini abo ekdom grand success ni khaisi bakia chung Gumuti district ko joto block tomani joto office tomani chung joto na paisugoi tara rekha paithak tini mo hongkai main jaga je Udaipur ni DM office monobo chung norok nukhana barricade rijak tomani pray 1000 plus police tomani chung borong no kakrumoi sukrumoi sebai haboi talari riman nukhana norok talarika plus sini tipramo thani white em ni flag bo singaro berik khap ka sini kok mono tongnai chung saringni 5 jora nasingnai sini government of Tiprano si je torit kantino dati transfer khlainang thun tei DM ni hoite bono remove khlainang thun ase DM pusta sari tur bonaisi dongana kha je suppose man ditun director japan snam thun sinabo kun objection kroi kintu DM ni hoite bono bat khlainang thun jodi ingya hangkai tini chiniro 5000 borok phaijak tongo o 5000 borok buskang salo 10000 15000 20000 kai mo Gumuti ono sai nungoi tongoi pura rama road block khairoi pura otol khairi nai se Gumuti district no sungabon sanam sungo sung takbo asate bisas tongko government of Tiprano sini Manik Saha jino sini mo kongno bo khananai khanawoi datino step naon henai sung wansugoi jongo jodi na yangkai aboni porinam Tipra hasteni lukorok jotono saimano Tipra motha bahai wai tep bahai ase hojlai sungnani kebor suno narge manglak sung hojlai phanangori nai sudo Gumuti district ya pura 8ta district mane 8ta district no mo haike office berebori nai lama kasuri nai gari goro hoyta aramaka kuno kiso lel joto cholliya bondo khari nai ase awon bagino Gumuti kaisa sikonte district ni bagai state government amo hai step ta nathon sung humble request khayo dati torit kantino DM ni hoite remove khlainang thon tei Gumuti district ni hoite transfer khlainang thon asungno koimung tongnai sini government of Tiprano Dr. Manik Saha jino bahage horse lai thabanai 10th of first beginning as per sini YTF thanai no lukna all Tripura basi 96 hours nimsiyo jori se sini Gumuti DM no transfer kiya inke so ke step mathanai shutdown of the office district magistrate Gumuti ke aba jaga wo transfer kian karon chung baidota mulok tino shutdown ma ke tini chunai sing tongo what government of Tripura and the chief secretary no to deputy on written what he takes the step we are waiting for that buri anke chola the step malana continuously sini movement mong thanai ke karon kebol Maharashtra humiliate TDAD chief executive member no humiliate mane enter Tiprasa no humiliate kebane klayo be as a public representative and the IS officers borok civil servant chungha public representative so together we are the voice of the public chung 24 hours public ni hamkhain ba pandawo elaka unoti ni saten ba pandawo chung officer be male no aba jago chung nuha je chini Gumuti DM Maharashtra be male ni mchuya not even a single phone call mo receive here aba pandawo so betha boy humiliation chungha chung dukhongo bori ke officer chung be cooperation khia ke public ni unoti na chubre khenai public demand chubre ke fulfill khenai abo pandawa chung step laye tongo joto elected members sini YTF TW together chung decision lanai naya chung ma step khenai very soon you will be no sajak nai dabi sajak nai na ma step laye tong party ma step laye tong ma movement nai no sa nai hambai Tipra sarokni wamung simung takmung lopmung rok busuk sin nangkuk mani tamni hinke omuna chini sinimung chini Tipra sarokni kaisa sinimung hasteno kare fatar haste bahaino sogoijak sini wajak mani rok omhai klaino sini jagi tongo chini Tipra sarokni sanamjak mani khani fatar haste bahaino omhaino Tipra city ni wa bai sunamjak wajak nokni nangkuk mani rok tabuk kalai sakeno je nangmani wa bai sunamjak dal bidali norok manthogi mannai belbari block ni bisingo khopjak Dosrat Nagar ni aisikang falnogo o falno belbari block ni ulta babai ni dukano no falnogo no obonorok manthogi mannai wa bai sunamjak mane khani rok o falnogo wani wajak langa bailing khuturuk chikoni simi kotor kwai dawi chajaknai dula
Takuk tei kubuni dal bidalni swnamjak manui norok manthogui manai wa bai wajak naithok khlaiui logio swnamjak tiprasani thapa bo haino manthognai amo bol bai songui chajaknai thapa haina bagui tiprasarokni siri sitini joto nangkukmani manui wa bai swnamjak wajak dal bidalni manui norok kisa rang baino manui mannai o aisikang phalnogo haini bagui kebo nangui tongkha hingke paina muchungui tongkha o naithok wa bai swnamjak manui wajakno norok aisikang phalnogo no manui mannai phalnog bai kwrwngnani bagui koktuk number rijak 7005543017 eba 8798348873 o number o norok kwrwngui wa bai wajak swnamjak naithok langa bailing khutruk rok tula rok norok mannai aisikang phalnogo.